Bonsoir, c'est Zop, j'espère que vous allez bien. Je suis très content de faire cette vidéo, très enthousiaste. C'est une vidéo plutôt spéciale, en tout cas pour moi. Au moment où je tourne la vidéo, ça fait une année que j'ai commencé YouTube. Aujourd'hui, je vais prod avec l'une de vos loops que vous m'avez gentiment envoyée. Je vais profiter de cette vidéo pour vous inaugurer mon nouveau drum kit. Cette vidéo sera divisée en deux parties certainement. Une partie drum kit tour, on va dire, où je vous présente le drum kit un petit peu. Mais également une partie composition. Je vais essayer de rendre le plus d'hommage possible à ce nouveau bijou que je vous ai confectionné. Pour ceux qui savent pas, Scylla, c'est un monstre mythologique. Et donc forcément, on va tourner sur une DA un petit peu bleutée pour rappeler un peu l'eau. Et notamment avec une cover assez smooth, assez soft. Je sais pas les termes, mais je la trouve stylée. Je vous la mets juste ici en grand, voilà. Je vous propose qu'on commence tout simplement la présentation. On est sur un 92% de sonorité sound designé, original. Le petit 8%, c'est surtout des sonorités qui ont été layers, qui ont été pompées, mais modifiées. Dans la catégorie 808, on va pouvoir retrouver des 808 expérimentales un peu étranges, comme par exemple la Elle vient d'ailleurs. On peut retrouver également l'acidité, ou encore la warning. Pas tout vous faire écouter les gars, j'ai pas envie de trop vous spoiler. Au niveau des 808 courtes, on en a des plutôt sexy. Dans la catégorie basse, vous allez pouvoir qu'il y a une petite basse acoustique que j'utilise dans mes prods boom bap, voilà, qui vagabonde comme ça toute seule. Quelques grimes. Un grand nombre de rises. Celle-là elle est bien, celle-là elle est bien. Quelques basses courtes. Au niveau des claps, je voulais partir sur quelque chose d'assez riche au niveau des fréquences, enfin, vous allez l'entendre. Bien sûr, quelques fills. Des FX. Quelques SFX. Ensuite, pour les hats, bien sûr, j'ai catégorisé des hi-hats et des open hats. Des open hats assez chelous. Au niveau des kicks, j'ai mis la dose. Quelques kicks acoustiques, dont mon préféré. Idéal pour les boom bap. Je vous ai mis quelques loops, je vais vous en faire écouter une ou deux. Je vous ai également préparé des perk loops. Je l'ai pas précisé, mais comme les fills, voilà, elles sont adaptables au BPM. Vous avez juste à les drag and drop et elles s'adapteront directement. Je vous ai mis mon tag si jamais vous utilisez des loops mélodiques. Je vous ai concocté des midis de drums par exemple, ou alors des midis mélodiques, voilà, avec des progressions d'accords et pas que. J'ai également préparé pas mal de perks, voilà, vous avez de quoi faire. Je suis pas très snare de base, mais pour moi c'est un indispensable dans un drum kit, donc je vous en ai mis quelques-unes que j'ai sound designées, dont la Lofi que j'apprécie beaucoup. Je vous ai également mis des rimes. Là, celle-ci là, c'est vraiment ma préférée, je crois. Je vous ai préparé quelques vox, des accents et des textures. Je pense que j'en ai bien assez dit et je vous propose tout simplement qu'on passe à la prod. On se retrouve sur FL Studio avec une loop que nous propose Tosma. Comme vous avez pu le voir dans une autre de mes vidéos, j'aime bien sortir un peu les drum kits de leur zone de confort. En gros, je vais composer un truc pour lequel n'est pas forcément prévu mon drum kit, tu me suis? Ok, alors déjà on va garder le BPM de la loop, parce que forcément il est plutôt convenable pour le style dans lequel on va prod. Ok, et je vais tout de suite
refaire des petites mélos au-dessus de la loupe principale pour apporter un petit peu de variation, et c'est-à-dire avoir une structure un peu évolutive. Voilà, qu'on reste pas que sur un type beat classique. Ok, je vais peut-être rajouter un petit plug qui fait des sortes de contretemps, voilà, qui va venir un peu prendre la mélo principale, la faire bégayer. C'est vraiment pas clair ce que je suis en train de dire. Ok, il faudrait que je rajoute un dernier élément, genre un pad, je pense. Ok, ça peut être sympa, juste le noise derrière est un peu prononcé. Ok. Que lui, il arrive à contre-temps aussi, c'est stylé. Ok, j'aime bien. Je pense qu'on va pouvoir passer aux drums maintenant. J'ai envie de voir ce que ça donne avec tout le reste des mélos, ça se trouve c'est trop horrible. Ok, c'est un peu dense, ça frotte un peu, mais je pense que si les transitions sont bien amenées, ça peut faire un truc. Ok, on va passer aux drums, et juste je vais me baser sur ça, avec la perc loop derrière que je vais suivre. On est dans le beatbox ici ou bien si je layer c'est de là, ça dit quoi? Un peu agressif celle-là, mais... Hop, et on va rajouter de la présence avec celle-là. Ok, je pense que je vais faire quelques jeux de contre-temps. J'aime bien, c'est un peu crade, c'est un peu l'esthétique que je recherche. Cela... Je vais utiliser cette open hat en guise de crash. Un peu de reverb. Oh, j'aime bien un contre-temps de la snare, c'est lourd de ouf. Un petit zap. Hop, je vais voir si je la tune.
Ouais, là ça passe mieux. Avec une légère reverb. Donc il faudrait que j'en mette un ici et un ici, je pense, et ce sera carré. Layer avec le crash. Et je pense que je vais jouer avec l'enveloppe également ici. Ok, le fait que ce soit cut comme ça, j'aime beaucoup. Je vais venir choper la basse et je vais juste reprendre les mêmes notes, je pense. Voilà, une basse imposante. Là, ça bouclerait. Ok, ok, ok. Je vais rajouter un peu de couleur à la basse. Faites gaffe, les gars, trop de couleur sur la couleur. Hein. Et là, j'aimerais vraiment genre faire partir le drop ici, quoi. On ferait arriver la deuxième partie de la voix ici, comme ceci. Ok. Mais personne m'a dit que j'avais oublié le kick, mais je suis... Bon là, il me faut un kick bien imposant, tu vois, qui en a gros sur la patate. C'est tellement pas l'expression adaptée. Donc je vais prendre le synthé principal et le pitch down pour le couplet. Hop, le remonter pour la deuxième partie. Pour le deuxième couplet, je partirai bien sur les mélos que j'ai faites. On va reprendre la mélo pitch down et on va lui mettre la lead par-dessus. Ok, non, on va prendre la mélo de base. Mettre quelques transitions, quelques FX. Déjà, celle que je peux vous recommander, c'est celle-ci. Voilà, balayage V2 Aeron. Donc, crédit, c'est important quand même, les gars. Que j'ai placé juste ici, entre le refrain et le couplet. Bon, ok, pour l'intro, ça peut être sympa.
J'espère que la vidéo vous aura plu. J'ai une petite top line, je me suis un peu emballé. Faut que je la mixe maintenant, mais au calme. Un grand merci à Tosma, voilà, qui m'a permis de faire une prod plutôt qualitativement qualitative. Le Scylla Drum Kit est officiellement sorti au moment où la vidéo sort et sera disponible pour la petite somme de 10 € pendant une semaine. Vous avez donc jusqu'au dimanche 7 juillet pour le cop à une valeur de 10 €. Sur ce, je vous laisse avec le résultat final et puis moi je vous dis ciao l'équipe, on se retrouve pour une prochaine vidéo. Tosma. Je cours, je laisse filer la vie. Ta